Ompek kali, banti. Kalau sumbayang ko lah mempunyoi baku ampek karano sagalo banyak ado ampek. Khalifah Rasyidin ampek, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Oke, picik dia. Kalau maangek badan ampek pulo ramuannyo, ditumpai, dikarang, disawah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang kaduo, ambo bahas rakaat dalam sumbayang. Zuhur bara? Ampek. Ampek, duo tangan, duo bahu. Asar? Ampek. Ampek, duo mato, duo talingo. Magrib? Tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ah, iyo. Iyo. Isya? Ampek. Ampek, duo paho, duo batih. Subuah? Ciek angok ateh, ciek angok